Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál Graça de Deus hahú loke ba públiku. Fundasaun Graça de Deus liuhusi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál Graça de Deus eziste iha fulan Janeiru tinan 2025, ne'ebé hetan akreditasaun husi Ministériu Edukasaun iha fulan Dezembru tinan 2025, ho estudante sekundária hamutuk na'in hitu, no iha tinan 2026, estudante hamutuk na'in rua husi Departamentu Siénsia Teknolojia. Membru Fundasaun de Graça de Deus informa, Eskola Sekundáriu Jerál Graça de Deus hahú loke ba públiku daudaun ne'e, kumpre ona rekizitu husi Ministériu Edukasaun, no ba futuru sei hatudu kualidade ho fasilidade ne'ebé avansadu. Mínimu rekizitus ne'ebé estabelese husi Ministériu Edukasaun, ami kuaze 99% ami kumpre hotu kedas. Hanesan baibain, kuandu ita hala'o atividade ida, primeiru estar ita tenke jaga ninia kualidade. I ami konsege, iha tinan kotuk ami konsege rekruta ami-nia estudante ne'e ema na'in neen de'it. I na'in neen, i sira agora, ida tama tan kala na'in hitu ona, sira agora tuur iha segundu anu, i sira-nia eskola loron-loron ativa baibain, hanesan eskola sira seluk, i profesór sira tama hanesan baibain. Iha prátika ruma ne'ebé ke ami tenke utiliza iha ami-nia laboratóriu komputer, liuliu ba matéria multimédia nian. Matéria multimédia nian hakarak ka lakohi, hakarak estudante ida sai kualifikadu. Kada matéria ida ita haree ninia tópiku, ninia subtópiku sira-ne'e, ninia prátika ne'e iha ne'ebé ita tenke estabelese. Matéria ne'ebé ami hanorin, ami fó ba sira no ami kontente nafatin tanba sira bele simu ho di'ak, no la iha alunu sira atu falta husi, maski sira ho mínimu uitoan de'it, maibé sira la falta husi ami. Sira mós mai hakarak aprende ho ami, no ami mós nafatin fahe ami-nia saida mak ami hetan, ami nafatin fahe ba sira. Adjuntu Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál Graça de Deus ne'e mós rekoñese, maske falta informasaun ba públiku, maibé ba futuru sei aumenta estudante foun iha tinan 2027. Ensinu Sekundáriu Jerál Graça de Deus iha planu anu anteriór, iha fulan Agostu mai to'o iha fulan Dezembru, hakarak atu aumenta númeru estudante iha eskola ida-ne'e, maibé infelizmente, falta de informasaun ou menus de klarifikasaun hosi profesór sira, hosi alunus anteriór sira, ba sira-nia alin ka sira-nia kolega sira iha terseiru siklu ensinu báziku, iha momentu sira tuir ona ezame nasionál, tanba ne'e maka sira menus iha tinan ne'e nafatin, maibé ami-nia esperansa katak alunu no aluna sira tenke barak. Barak maibé tuir estandarizasaun eskola nia kondisoens. Ami-nia eskola legaliza ona edukasaun, akredita ona. Ami-nia nomor EMIS 1997. Di'ak, iha ami-nia aprendizajen, durante ami-nia aprendizajen hala'o ho di'ak no kapás tebes. Profesór sira mós hanorin ami ho di'ak. Iha ami-nia maneira hanorin mak hanesan profesór sira tuir aprendizajen ami uza komputadór, ami prátika aula iha kampus ICS, no ami simu fasilidade ne'ebé kompletu tebes iha ne'e, maske ho estudante ne'ebé mak uitoan. Ba hakarak mai, ami nafatin simu ita-boot sira, se ba agora daudaun ami nafatin simu, se karik estudante foun balu hakarak pinda mai, ami nafatin simu tanba ami-nia eskola ho fasilidade ne'ebé di'ak tebes, no ami husi tinan kotuk mai to'o iha tinan ida-ne'e, ami aprende ho di'ak no kontente tebes, profesór sira mós hanorin di'ak, ami-nia fasilidade kompletu, iha sala laran ami hanorin ho projetór. Entretantu, estudante hirak-ne'e la'ós de'it hala'o prosesu aprendizajen teoria, maibé iha prátika komputadór ba programa Word no Excel, nune'e ba futuru sei hatudu kualidade no profisionál.